Hey ciao! Oz dast ti far en sesez dus rollas. Per l'egna dast moderar il mini sguard per te e da tschella vart dast schluitar ainten ina rolla tot speciala. E quei ter in film da RTR L'ultim rumantsch scu statista. E perquei sun oz ussa er co, te veis davos tiers en schon veda biegir se per agir tot per l'emprema scena da quest film. I pei cun te oz e muossa te tgi chi en statist ho insomma da far e chi chi è schigliò anc uscheia davos las culissas ter en tala producziun da film. In zichelin nervosa sun schon, i fatsch quai per l'emprema eda ed i sun er spanageda tge chi capeta insomma tot, perche chi i sulet chi sa e chi va ad esser pronta ussa co ed El è per uschè dir il schef da l'entira producziun da film. Bun di, Adi, ti sas franc che ti am spetga oz. Bun di, Elin. Willkommen auf dem Set von L'Ultimo Rumantsch, zweite Staffel. Am geschicktesten tun wir dich informieren mit allen Statisten und schauen dann weiter. Viel Spaß. Super, un grazie fitg, Adi. Ima leg, sche lor fin siva. Tschüss, tschüss. Ed igl emprem pass è gista ussa dar giu mia rolla sco moderatora e ma midar, che vul dir er trer aint enzatgi oter per mia rolla sco statista. Ich sun ussa pronta, sto per sex per las informaziuns. Ciao zusammen. Tot ils statists e statistas han da spitgir co ensemen ed esser pronts enfin chi vegnan clamos. Tranter oter er per vurdar che ch'ins teira aint per sia rolla. E da lo sun gnì vidlonder. Ussa vegn il mis outfit controllò, sch'el è insomma bun uscheia. Guscha, du bist zuständig fürs Outfit, scu vei or? Super, Brille würde ich vielleicht weglassen. Laschainsa davent, un grazie fich. Scu proxim dasta ecr alla masca. Là Olivia schon pront tot. Quei canoscha giò di mini sguard. Er là survigna masca avant che moderar. Co è lo in zichel calocr? Dei vainsa però be peda. So senza schon alla fine. Per un grazie fich che ich sono so pronta per ecr. Set set, ni spicir, ni che ti votan era dinga da me. Un grazie fich, Livia. Sche lo giainsa, ha? Arrivada ses set metta il regisseur ali mincha singul statist, er me. Filmò vegn dus alzadas ed ia sun veiramaing sustada canta gliog chi lavora davos las culissas d'ün tal film. Quai èn passa 30 persunas. Heute war speziell gewesen, es ganz viele Leute gehabt, auch viele Statistinnen und Statisten. Und dass dann das alles zusammenkommt mit der Kamera und mit dem Ton, ja, da braucht es viel Übersicht und viel Konzentration, dass wir da wirklich einen produktiven und erfolgreichen Tag haben. Gut, wir machen noch die Führung. Damai, il regisseur per uschè dir l'entira istorgia dil film ainten testa. Ed apropos istorgia, aint il film va ter questa scena per giornalists che èn betg cuntaints cun lur schef e fan perquei choma, streichen per tudestg. Also wie verantwortlich wäre für... Wie lange bleibt die Druckerei still? Wir rechnen noch bis Ende Dezember. Ein bisschen mehr, du darfst noch ein bisschen mehr Betonung fahren. Wo ist der John? Lüdner. Wo ist der John? Hessiger. Giuia vegn quei per cass ainten ina veira chesa da medias a Cuira, la Somedia. Adrian ha veiramaing dapertut ils sisils e dat cumonds tgi chi ha da far tge. Tranter oter er alla camera. Davos lezza tschainta Aaron. Tge è là en sesez il pli important? Dass man flexibel ist und dass man vor allem auch die Regie gut versteht. Und durch das hat man auch sehr viele Freiheiten. Man kann entscheiden, wie das Licht gesetzt ist, ob es jetzt sehr viel Kontrast hat, ob es düster ist, was für Kamerafahrten es gibt und auch was für Farben. Also man schafft sehr stark und eng mit allen anderen Leuten zusammen, wie Kostüm und Maske und Setdesign. Aaron filmescha da totas perspectivas, vul dir che la camera è en differents lias. Antschet vegn cun la schinumnada totala, vul dir da surengiu, da lunsch davent. Per nus chi giu munta quei giuir la nossa rolla sco giornalists e giornalistas viladas e quei en differentas modas e manieras. Eneda da dot, siva pi da bass e per part schizunt di tot sainza tun. Plessas gedas egna siva l'otra adegna il madem. E quei passa dus uras. Gesund und munter. Siva oi do ina pitschna posa avant chi vegn antschet a trenar ina nova situaziun ainten la scena. Ni meglier detg, la madema scena, angal chi ossa vegn la filmada da pi da manevel. Perche chi singuls statists e statistas ston dir ch'enzatgi aint il film, ch'ins sainta eir, scu ia per exaimpel. Che è simplamain vegnì. Quai na füss mai capità ils temps da JP. E tuttenina è Livia puspè dasper me. Scu s'accorschas te noua e chi chi doura ussa il tis ageit? Ja, wenn der deine Monitor, allora man rein sagt, wenn sie so, kann mintgin vesa, lu vesen sche si terligia puspei, also lu meins via für die Netz, nicht els con quels constatten bo, et quei è biaga che tut quellas quels takes schi numnai ston constar in cun l'auter, che vesa adina tuttina, sche stein nus adina ir da camera, che sch'els quels eran ina ga davon, che quels eran adina puspei davon, e sche eran davos, che eran adina davos. Also sche stein adina mara che vesa tuttina ter ina scena. E zac voi puspè aint il proxim take. Damai anche neda repeter tot davent dall'entschatta. Livia è però bella soletta chi varda davos tiers fitg exact ses monitor, er Felicitas. Ella sa concentrescha però betg chi nus fasagn or bain, ma bain sin quei chi nus fasagn ed anc bler oter, chi detta er là giò nins sbagls. Auf das Bild achten, schauen, dass dort alles stimmt, dass die Schauspieler die Handlungen immer gleich machen, dass nichts rumsteht, wo nicht rumstehen sollte. Und dann höre ich zum einen den Text mit von den Schauspielern und achte darauf, dass auch das Romanisch und Idiom jeweils stimmen. Da habe ich Kontakt zu der Crew, also ich höre alles, was besprochen wird am Set, leislich natürlich, und kann da auch reinreden an die Kamera, an die Regie, an den Ton und so weiter. Betg adegna flot. In chi fa bunamaing ün zic al tema è el, il schef da las medias grischunas. Marco Luca aint in sia rolla Gion Durisch, ün stragn, ch'el es schigliò in sesez insomma betg. Wie macht man das als Schauspieler? Das Wichtigste ist, die Textbücher genau zu lesen. Das kann man sich vorstellen, wie wenn man ein Kinderbuch liest und sich vorstellt, wie sind die Figuren, wie ist der Schellenursli. Dann liest man doch, dann holt man doch das Buch wieder für, liest genau, wie er die Enttäuschung erfährt, wo er das kleine Glöckchen kriegt und dann, wo er den Entschluss fasst, er geht auf das Maiensäss rauf. Und weil er weiß, dass dort eine große, große Glocke ist und so. Und einfach genau in Textlektüre, es steht eigentlich alles im Buch drin. Man muss es nur so ein bisschen rausfiletieren. Tun en sesez fitg simpel, ma siva d'angal in de set ed esser statista, damai angal schluitar per in curt moment ainten ina rolla, para quei a me mianc uschè simpel da giuir quei sen cumond. Sun spanageda schi regissor è insomma cuntaint cul resultat dad oz. Ich bin überzufrieden, sehr zufrieden, wirklich, wir haben das Soll erfüllt. Also wir haben das gemacht, was wir müssen, aber noch viel mehr. Vor allem ist ein konzentrierter, ruhiger Tag gewesen. Bei so komplexen Tagen und komplizierten Tagen wie heute läuft man manchmal ein bisschen Gefahr, dass es vielleicht ein bisschen chaotisch könnte werden und da haben wir sehr können organisiert, ruhig können arbeiten und darum haben wir auch wirklich ganz gut tolles Material bekommen. Siva dotg uras seis set per in'entira scena denton treis minutas ai film vign ussa er finalmaing la davosa lig stidada sil set da l'ultim rumantsch. Paroz. Che ussa sto propa in lung di sin ina tala producziun da film, ma fitg interessant tge ch'in statist ans sez tut far. Per l'egna ei da tarlar propa trasor tge ch'il regissur decr, per l'otra ei chi là er simplamaing star enturn ed spitgir, spitgir, spitgir. La fin finala veva schizunt in zichelin mal allas chommas. Bun, ossa è temp per me da dir a chesa che vo dir, i dastg ossa puspè sa midar en Elin. So, ossa sun puspè vossa moderatora digl Minisguard, che è proprio una fitg bella experienza, ma il Minisguard è ossa a fin, perché i sun ossa proprio caputa. A vosotros già una bella sera e fin in una prossima. Ciao zusammen. Ah. ed anche enzatgei il film che nus vain fatg oz, quel savez vurdar en circa in onn. De ein chit, l'ultim rumantsch. Fin la proxima. Ciao zusammen.